So, welcome back to my channel. Jadi, kali ini aku membuat mesin squishy modern. Mereknya Urban Seo. Merek Urban NC. Ini yang manual kita. Iya, ini manual karena kita kerja di belakang mesin ini. Nih, botol, tempat squishy, tempat koin. Itu lubang koin. Ini lucu loh. Ini ada bolongan nih. Jadi kita sekarang yang modern. Zeng, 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 zeng. Ini dia. Jadi aku jelasin dulu ya. Ini pull me supaya price-nya keluar dari sini. Hah? Keluar 2 weh. Udah keluar 2 ya? Masukin aja lagi di bawah. Jadi ini kita masukin squishy-nya dari sini. Nih, Tempat masukin sushi. dah. Ini memang nggak bisa tutup. Jadi ini on untuk tombol mulai. Kalau misalnya kalian udah pencet on sekali, kalian mau lagi tinggal pencet replay. Ini tombol darurat jika squishy-nya nggak bisa keluar. Ini tempat ambil squishy. Let's get started. Jadi kalian juga butuhin koin dan uang. Koin dan uang. Ini aku udah tata jadi harus. Oh no. Jadi ini patokannya 1000. Sama kayak ini. Ini juga 1000. Ini juga 1000. Jadi kita langsung aja mulai ya. Kita masukin koin 1000. Ini 500. 500. Sekarang pull me. Ini udah jatuh. Buat ini price-nya dari sini. Udah nggak ada ya? Tunggu, ini kayak kesangkut. Dah. Dapat ini. Ini matikan ban. Jadi lagi ya. Ini kita ambil koin 100. Tapi kita belum lapisin pakai itu kertas kado. Tapi males. 500. Ini 500, 200, 200, 100, ini 100. Ini 200. Ini 100. Kita lupa pencet replay. Jadi pull me. Jatuh dong. Lagi tuh, sampai keluar tuh donatnya. Udah. Kayaknya udah keluar makan. Shelly curang. Shelly. Tadi aku dapat donat. Udah, kita sekarang lihat kasih cara kerjanya. Ini donat. Ini blush ban, and ini blush ban lagi. Kita buka yuk. Buka mesinnya. Kita sengaja lem dulu supaya nggak kebuka. Lepas. Di sebelah sini ada Satu. Oh. udah amat. Gini aja deh supaya nggak tumpah squishy. Jeng. Dapat koin. Oh my god, miring weh. Ya udah nggak kuat ya. Nanti kita benerin. Tempat koin. Ah, tidak. Ini untuk squishy-nya hancur. Udahlah, bodo amat, rusak. Jadi koinnya kita lepas dulu. Kayak tempatnya koinnya kekecilan deh. Iya kan? Dah, kayak begini. Ini tempat squishy. Jadi ini doang squishy. Jadi thanks for watching. Comment, share, and subscribe. Bye. Aku mau benerin, cepat.